Bağçasaray, evel bu qırımtatar sanaatınıñ merkezi edi ve bugün de öyle olıp qalmaqta. Zamanımızda şeeriniñ eñ belli ve namlı ustası quyumcı Ayder Asanov. Bizge de onen tanış olmağa qısmet oldı. Şimdi bu zenaat şahsiy maña babamdan keldi. Çünki babam, qartbabam, olar da quyumcı ediler. Adetlerimizge köre, pek kerek bir zenaat edi evelde. Çünki qorantada bir qız olsa, oğa mıtlaqa nişan olğan vaqıtta quşaq, töpelik, gerdanlıq, haside şu yapılıp nişanğa qoyıp bağışlamaq kerek ola edi. Onıñ içün Bağsarayda 25-ke yaqın usta bar edi. Balalıqtan başladım men babama yardım etmege. Çünki otuzıncı senesiniñ soñlarında kollektivizatsiya olğan edi. O, artelde çalıştı, lâkin evde çalışmağa ruhset berilmey edi. Onıñ içün men mektepten kelgen soñ babama qolumdan kelgen yardımnı yapa edim. O vaqıttan ögrenip qaldım işte. Deportatsiya olğan soñ Demek, anda bu quyumcılıq zenaatı çoq kerek olmadı. Men zavodlarda çalıştım. Kene de bolsa, bu zenaatnı yadikârlıq qaldırmaq kerek edi. Çünki deportatsiya vaqtında bir dane usta qalğanı yoq, o 25 dane ustadan bir men qalğanman. Endi men de yetiştirip Olamasam bu işni, bu zenaat, bu yipişli iş, tek mına bizde, tek tatarlarda bar. Bizim tehnika diycem da, tehnikadan episinden güzel çıqa. Bese-belli, o vaqıt usta çoq edi, arasında, aralarında, demek, kim yahşı yapa, bu yarışlar olğan bese-belli. Onıñ içün yıldan-yılğa bu quyumcılıq daa güzelleşken Qırımda, bu tatar işinde. Onıñ içün ana çoq artından cürip, bir çaresini tapıp, yardım ettiler Türkiyeden, Polşadan, bizim mına Obşçestvo Vozrojdeniya Krıma dey ediler ondan. Şay etip, mağa ev aldılar Bağsarayda, em para berdiler, kerek asbaplarnı alıp, demek, bu işni başqadan başlap, yapıp başladıq işte. Endi şimdi, Allağa şükür, on, on eki dane ustamız bar, olar da çalışalar endi. Demek, bu yipiş işi, filigran diycemiz, endi qolumızda qattı şaraitte tura, yoq olmaycaq. Onıñ içün özüm de pek ğururlandım. Maqsadıma yettim, Allağa çoq şükür. Endi bu zenaat ğayıp olmadı, ğayırdan şuğullanıp başladı. Onıñ içün yetiştirip olğanıma özüm pek de memnunım. Ya talebeleriñizge nasıl baqasız? Olarnı istidatlı köresizmi? Elbette. Bilesizmi, bu işni başlağan vaqıtta endi bir ilân ettik, istegen balalar kelsin dep, pek çoq bala keldi. Lâkin olardan kerek oldı saylap almağa. Mına kelgen balalarğa men ondayın bir zadaniye beredim. Mına eki saatte, men on daqqada yapqan işni eki saatte doğru yapsañ, kelirsiñ çalışmağa, ögrenmege dep. İstidatlı balalar yapa ediler, ondan da qaldılar. Amma yapıp olmağan soyu. Sesini çıqarmayıp yavaşçıqtan taşlap ketti. Ana bundayın bir saylav, saylap alğandayın oldı işte. Qırımda quyumcılıq sanaatı endi orta asırlarda yüksek seviyesine yetken edi. Eñ çoq qullanğan maden kümüş edi. Altın ile çalışqan ustalarğa altıncı degenler. Quyumcılıq eşyaları qadın-qızlarnıñ milliy kiyimleriniñ ayırılmaz qısımı edi. Qırımtatar qadınları fes kiygenler, fesiniñ töpesini ise altın ya da kümüşten yapılğan töpelik yaraştırğan. Eñ populâr zinetlerinden biri toqulı quşaqlar olğan. Olarnı erkek, qadın-qızlar ve atta balalar da taqqanlar. Eki yüzüm yaprağı, olarnıñ üstüne ise çiçek yapraqları qoyulğan. Umumen kompozitsiya üç qatlı olıp, çekiminde 400 grammğa yete edi. Bu yüzüm yapraq quşaq, daa laqşıvan quşaq bar. Bilesizmi, quşaqlar çeşit türlü ola edi, dört, beş. Mına buğa tirkemeli quşaq deyediler. Quşaqlar tek bu yip şişten, filigrandan degil de, çikanka ola edi, tökme quşaqlar ola edi. Bu elden yapılğandan başqa, bunda, demek, filosofiya da olmaq kerek. Ya quşaqnı, böyle quşağını azırlamaq içün ne qadar vaqıt kerek? Mına bu quşaqqa eñ azdan, eger deyim, Bir de yardımcı alıp yanıña, yanıma yardımcıdan beraber, iç olmağanda eki buçuq, üç ay kete. Köresiz, bunı başlamaqtan ögünde başta bundan tel yapmaq kerek. Telni çeşit türlü qalın soyları tögerek, dört köşe, üç köşe, yalpaq, çeşit türlü tellerden yapıla. Mına bu yüzüm yaprağı. Köresiz. Bunı qalıp yapıla, qalıbını alıp, oña köre bular etmek kerek. Mında, demek, çoqusı mına bu çeçekler, eñ esası mına bu, buğa direk deyler, yahut da sülük deyler. Bu, yahşı baqsañız, mında latin bukvası, bukva S, köresiz? Bunıñ manası suv. Suv olğan yerde mıtlaqqa ömür ola, yaşayış ola. Bağçasarayda endi ustahane kibi tanılğan bu bina sürgünlikten evel Qavacılar ailesiniñ evi edi. Bugün mında çölmekçi, nağışçı ve quyumcılar çalışmaqta. Ruslan Dinislâmov on dört yaşından ustahanege qatnap başladı. Tizesiniñ tavsiyesinen başlanğan bu aveslik işi Ruslan beyniñ zenaatı oldı. On eki yıl devamında yaş usta ocası Ayder Asanovnıñ nezareti astında çalışmaqta. Birinciden, men ebet sevemen o işni, bu işin. Ondan ğayrı da aqça ketire maña. Onıñ içün meraqlanıp mında kelem. Saba erte turıp, onıñ iş tüşünip kelem mında, ebet öyle. Men begenem baban işi yasamağa, quşaq begenem yapmağa. Endi Alla qısmet etse isteyim fes töpesini yapmağa, inşalla. Ayder Asanovnıñ qızı sülâle ünerini devam etmekte. Babasından ögrenip, muzıka ocası Elmira hanım 2000 senesi bütünley quyumcılıq işine berildi. Başından men er vaqıt bile edim, babam toy çala edi. Onı bek yahşı bile edim. A quyumcı olğanın, o işten çalışqanın men körmey edim. Tek bile edim, qartbabam yapa edi. Amma oğa men bek emiyet bermey edim. Endi Qırımğa köçken soñ, kördim, naz babam başladı o şeylerni, küpeçiklerni yapmağa. Babam yapa edi, men yanına da, ğaliba, barmay edim. Bir kere saba turıp, o stolnıñ yanına barıp qave içtim. Çetten baqtım babam yapqan işini. Qave içip bitirgen soñ, aldım bu çufut selbini, telini aldım. İ öz-özünden başladım toldurmağa, selbilernen toldurmağa o küpeni. Naz olıp çıqtı, men nasıl da özüm aytıp olamayım, çıqtı işte qolumdan. Bu şeylerni adamlar körgende pek sevinem, o adamlarnıñ közleri yanğanda isteysiñ daa yahşı çalışmağa, daa bir basamaqlarnı almağa. Ayder ağa, Aslı da bu işniñ eñ başında siz telmi azırlaysız başta? Birinci tel yapıla. Kerek mülçilerden tögerek, yalpaq, üç köşe, dört köşe, çeşit türlü teller, yahut da burma tel, eki tel bir-birine, üç tel bir-birine qoşulıp burula, şöyle etip azırlana. Badem urluğı mına bu, köresiñ, bu bizde çoq yerlerde qullanılğan kiçkene bir küpe yapmaq içün mına bu qadar işler yapıla. Ya soñ onı kiçkene, daa ufaq-ufaq telçiklernen toldurasız, e? E, mına bu bilezlik. Birinci buğa biz çatı deymiz. Çatılana. Soñ bunıñ içi selbiden, adı selbi deyler işte, şay yapılğan. Selbiden toldurıla ve Lemlene, lem, pripoydan yapıştırıla. Ondan soñ onıñ üstünde kerek şeyler, çeçek, ösümliklerden alınğan nelerden toldurıla. Bunı, demek, yapıp yerine qoymaq içün başta bunı qıyıştırmaq kerek. Soñ onıñ üstüne qoyula bu. Ha, böyle. Ya bular da içine toldurğan telçikler, olar da burulğan teller, e? Elbette, elbette. O pek ince telden eki danesi, üç danesi bir yerge qoşulıp burulalar. Mına bu qandil deyler buğa. Qandilden, demek, orusçası payalnik. Şundan episini qızdırıp, lemni eritmek kerek ola. O soñ anda eriy, dağıla, bütün olğan selbiçikler episi bir-birine yapışıp qalalar. A bu tomalaçıqlar mına böyle ola. Ve soñ bir tezde böyle quruy, e? Ebet, şimdi sıcaq, suvuğan soñ mümkün suvğa batırmağa. Mına bundayın topçıq ola. Mürçik ola. Soñ bunı qayerge isteysiz, demek anda qoyıp. Mına buğa, bu çatıdan yapıla. Onıñ içinde mına selbi, bu demek qoşma telden yapıla. Bu yerge bu alqalar kerek, çünki mında zıncır yapmaq kerek. Soñ üstünden de mına bu teşçiklerni qapatmaq kerek. Ya duvalıqlar, asıl da evel çoq yapılğan, e, duvalıq? Elbette, çoq ola edi. No, böyle tomalaq soyu siyrek yapıla edi. Şay közüm ögüne kele episi, çünki bu otuzıncı, qırqıncı yıllarda bu şey yapılmay edi. O duvalıq taqmağa da daje ruhset bermey ediler. Öylemi? Ebet. Tek duvalıq degil, daje qız balalarğa küpe olmay edi taqmağa mektepke kelgende. Neden? Neden öyle? Bu sovet ükümetiniñ bir rejimi edi. Şimdi endi artıq bu duvalıqlar çoq yapılmay, e? Duvalıqlarnı aslı da yapqan ustalar da çoq degil. Ayder ağa, aslı da mına Bağçasaray evel ustalarnıñ merkezi edi. Quyumcılar olsun, nağışçılar olsun, eñ namlı ustalar Bağçasarayda edi. Mında Maallelernen maalleler böyle ustahaneler olğan. Mına siz o vaqıtını nasıl hatırlaysız? Hatırlaysızmı bunı? Elbet, men 28 senesi doğdım. Men körip yetiştirdim, mına bu nemselerde okkupatsiya olğan vaqıtta, nemseler mında Bağsarayda olğanda çoq ustalar özlerine tükân yapıp, açıp çalışmağa başlağan ediler. Urba tikkenler, çarıq tikkenler, çizma tikkenler, episi öncüler, demirciler, baqırcılar, quyumcılar. Şay etip bir on beş-yigirmi dane öyle neler, işhaneler bar edi. O işhanelerde em işhane olğan, em de yerde de satıla edi işte, em tükânı olğan. Şolar menim hatirimde, lâkin endi mına deportatsiya olğan soñ er şey coyulıp ketti. Babam ayta turğan edi, bu revolütsiya çıqqan, çıqmazdan ögüne Bağsarayda, demek Hansaraydan vokzalğa barğanca qadar 90 dane tükân masterskoy, işhane bar eken o vaqıtta. Ebet, episini Pıçaqçılar bar edi, pıçaq yapa ediler, qılıç yapa ediler, şu şeylerden Bağsaray pek, elbette, ustalardan zengin eken. Ayder ağa, ya asıl da mına bu işini yapmaq içün insanda ne olmaq kerek, nasıl çizgiler şu quyumcı taşımaq kerek? Yahşı usta olmaq içün çeberlik kerek. Dülberlikin Sezmek kerek, körmek kerek, onı ebet körgen soñ yapmaq da kerek. Oturğan yeriñden turmaycasıñ bir neticege Demek ki, sabırlı olacaq. Sabırlı olacaqsıñ. Bu aqlıña alğan şeyni qoluñ vastasından yerine ketirip qoymaq kerek. Siz soñki vaqıtları endi çalışmaysız, e, Ayder ağa? Ebet. Bundan kederlenesizmi? Pek kederlenem. Daa yapılacaq işler daa çoq edi. Amma yetiştirip olamaymız işte. Daa imal degen bar, savat degen tehnologiya bar, çekanka degen. Ana şunı başlap da bir soñuna çıqıp olağanımız, yetiştiramadım endi. Amma 86 yaşındasız ve Alla sağlığıñıznı bersin, çoq iş yaptıñız ve eñ esası da şegirtlerni de yetiştirdiñiz, talebeleriñiz bar, olar siziñ yapqan işni devam eteler. Yaşarttı bu işte meni, şay demek mümkün. Lâkin endi mına soñuna çıqtıq, endi qartayıp oturamız. Nu da qartayğanımız yoqtır amma, no kelip otura endi. Alla sizge sağlıq bersin. Talebeleriniz de siziñ seviyeñizge yetsinler de, çünki olarda pek güzel bir misal bar. Torunlarıñızdan da birisi quyumcı çıqqanını da sizge körmege Alla qısmet etsin. Amin. Sanaat yaşaması içün ustanıñ yanında mutlaqa talebeler olmalı. Böylece, nesillerden nesillerge qırımtatar quyumcılıq sanaatı öz ananelerini Qırımda devam ete.